Horas madihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus adorak sota para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Pasya Hodung Trinitatis 14 Agustus 2022 imanatar surat di Lukas 12 ayat 40 sia rodi ayat 50 tolu dohot topik Minggu Polin mengikuti Yesus mengikut Yesus secara total. Hujaha madihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Narodo au madanggurhon api tutanoon. Dihasiholi nasa rohaku do anggiat harugalak nian. Alai didihonotod do tu au paridion jala macai bubus do rohaku saliling sutulus dope. Nadiri puro hamuna do nalaho mangaleho dami au tu atas tanoon ubahin naro. Datung hudok madihamu panirangod do tahe. Ay olak nyoma maralo 5 halak na disadajabu. Natulu maralohon na 2, jala na 2 maralohon na tulu. Maralo maama tu anak na, anahitu amana. Ina tu buruna, burui tu inana. Sima tu aburu tu paromena, paromaini tu naburuna. Ima hata ni Tuhata. Hamu kadongan saha porsiaon ra tungsuadong dosian hita na menyangka pabua padohanon haruar sian pamangan ni Jesus. Nadiri puro hamuna do na lau mga leho damiaw to atas tanoon ubahen naro. Datung hudok madihamu panirangod do tahe. Tentu dangadok siya kita na menyangka bahwa kata-kata itu akan keluar, maaf kata dari mulut Yesus. Sadapat dohan na tu maralo manang bertolak belakang tumisi ni Jesus tu portibion, ima mabuat dame. Jala say juk do didok, Jesus sido hadameon, jala si buat dame do ibana. Tumakas tajaha di Yohanes 14 ayat 27 di dok sonon. Dame duhi tinggal ho dihamu, dame na diaw. Tutu mulo tapahob bari tupadohan na diturpukon hirana swarong be hadumuanna. Hamu kadongan mabigi turpukon tutu pitur tubu masuku-suku di rohata. Buasa di dok Jesus songone. Tagabundo namuruk ibana manang na adong do maksud lain ubahe didok songoni ado na melatar belakangi padohan ni Jesus si dia do tujuan na tutu akaima na tubu suku-suku di bagasan rohanta jadi hiado disadetiki padita merjamita siya langgatan alai begitu dijahaibana ayati iturak kahata narorang ma didok paditai batar songgo sudi ruas ni huriai. Hurang ajar dohamu sudi. Akka bebe ni amam. Bebe ni nana. Innay ba na marupani do takahata nasing dope. Atar songon naliling mamuse diuduti paditaw. Bah ngasa ngalongang rohani jolme. Ngamulay sa songo pasar dihudulani. Ngarong na marhusipi arong na madok sidohonon na. Bahkan ngarong na meret. Sian hudulan nay karuar. Alay itor didok paditay ma. Akai mahata nasosidohonon. Ninay ba na ma rupani. Itor mulak ma rohani jolme bah. Ay dia do. Ay ninarohan kiningan. So dia ro hata si songoni bigion. Haya haduna yang namasa. Nasongo dia do paditaon. Gabi ninarohan ni jolme marupani sanga. Alay begitu didok paditai ima hata na susidohonon ninna. Oh,
gabe ninaka jolmai marupani. Nah hurang lebih songoni do nuai turpukon sepintas tajaha muruk dohita bahkan tubuhaka penafsiran na asing di pikirata. Bahkan mungkin olo dohita pitor hatok madokon bah gabe provokator rapi Tuhan Yesuson. Budu gabe tubuh songoni rupani di bagasan rohata. Tutua kamang doho taminang asa unang salah mangatusi hita di padohan ni Yesuson. Rikokma idaota konteksna. Dalam konteks ahadui diduk Yesus. Jala dumingga muse molo tajaha paralel ni turpukon imana tarsurat di Matius 10 ayat 34 rodi ayat 36. Molo nunga tajaha yanon ra ngapitor dapot tita be maksud ni Yesus ubahed di doksong oni. Lapatan na padohan ni Yesuson daktar sirangi sian pangihutono di Yesusi. Molo didok sa ihutono ku Yesus saya mau ikut Yesus macai gudang konsekuensi doho tantangan na ikon adupan ni si huton Yesusi na ikon si adupata. Ya salah satu na dia mai ya ima keluarga. Molo didok keluarga ngadi sibe ama ina ya nakon parumain hela simatua iboto niba naburu niba tulang niba doho tak kasih solo na asing hidupe. Bagi orang Yahudi dalam konteks niturpukor rupani keluarga adalah perkara yang sangat penting. Budaya Yahudi sangat menjunjung tinggi kuatnya pertalian keluarga. Baik dengan kerabat sedara, nasamudar, namardonga tubuh, maupun kerabat nikah. Setiap orang terikat kepada komitmen kekerabatan. Dan komitmen itu antara lain tampak pada adat bahwa seorang ada adik laki-laki harus menikah dengan istri kakaknya jika kakaknya meninggal dunia. Ima penting ni keluarga di tonga-tonga ni halak Yahudi. Bah dang binoto rupa ni ya molo tapadumu tu halak Batak hirana adong do hadusan na rupa ni ada Bataki tu ada Yahudion. Adi halak Batak pe masa do songoni. Jala di halak Batak do nadong istilah makuling mudar ate. Anggo mudar ni halak durus do sude. Alenggo mudar ni halak Batak makuling do. Tabereng majurupa ni kasus ni si Joshua Hutabaraton nuaing. Betul makuling do mudar ni bangsoya te. Terlebih nasamarga dohot ibana. Ima jurupa ni contohnya. Jadi bukan hanya orang Yahudi yang menganggap keluarga itu adalah perkara yang sangat penting, perkara yang tidak bisa ditawar-tawar. Asa marhitepan orang yoni, maksudnya marhitepan irangoni pemisahan songon nanidok na diturpuki, Tuhan Yesus naing madok songonon bahwa di atas komitmen kekerabatan yang sangat tinggi tersebut masih ada komitmen yang lebih tinggi lagi, yaitu komitmen mengikut Yesus. Molorikot keluarga adong do penarumi kosyani ima Yesus mangihutut Yesus mangigil sian hita komitmen doho parsitutuon nama molin molorikot nama nanom namate lubi rumiko sianima na mangihutut Yesus molo dido Yesus pasobu makanamate mananom namate na ninna dada maksud ni Yesus gabe tang rikok be mananom namate gabe pasobuom ma bakeni na tue-tue misal na songoni tak songoni maksud na nanaing dohonon ni Yesus marhitei ima molo rikok do diho na mananom namate daw rumikos sianima na mangihutod Yesus. Idu asa didok Yesus muse na humolong roha dia mana manang di inana asa diau dak tamai sisiaku jalan na humolong roha dia ka anakna doho buruna asa diau dak tamai sisiaku
Molo didok pesongoni dada na so arga abe amaniba manang inaniba dohot yanakon niba tak songoni argado na sida alai nang pe argai umargo do Tuhani. Lapatana berani mengikut Yesus berarti siap sedia menomorduakan yang selama ini kita tempatkan nomor satu. Jadi kalau selama ini keluarga adalah nomor satu, setelah kita menyatakan diri pengikut Kristus, si hutu Yesus, ya mau tidak mau, suka atau tidak suka, kita harus berani mengatakan yang tadinya nomor satu menjadi nomor dua. Berani mengikut Yesus berarti siap sedia menomorduakan yang selama ini kita tempatkan nomor satu, yaitu keluarga. Dasai tado do keluarga do diau nomor sada. Dasai ninna do keluarga adalah segala-galanya. Inna muse. Saunari Yesus menantang kita. Berani enggak menomorduakan mereka? Molodang barani songoni didok Yesus dak tamai sisianna, dak tamai sisiaku, tidak layak yang seperti itu bagiku, bagi Yesus. Itu didok. Hamu kadongan ra dak perlu bihu molo tadok juk do keluargai gabe penghalang tanda kutip ate manang pangabati dihita lahu mangihutod Yesusi. Contoh na rupani na paling sederhana. Olodo ala naro tulang gabi sudah lau tu gereja laho pajupang dohot Tuhan. Dak pula dau juk do gabi sudat ulau di huria ala ni ulau ni keluarga manang ulaun paradato. Didok musemai anggo tu gereja boy do pe minggu naro anggo tu langon sahali doro ninna dajuk do alani ulau di keluarga, katakanlah itu arisan gabe sudah marminggu. Asa toho dan idok ni Pak Sabam Sirait toko senior PDIP naung mendiangi idok ibana songonon tu donganna. Jadi adong madonganna tokoh komunis alai dipudian niari gabe Kristen ibana. Didok si mantan komunisoma tu Pak Sabami. Pak Sabam, aku sekarang sudah menjadi Kristen lo, nebana rupane. Berharap ibana Pak Sabam menyambutnya dengan haleluya. Ternyata Pak Sabam madok songonon, kau pikir enak jadi Kristen? Harapir rohani inon amat tau rupani naung gabe Kristenon dohonon ni Pak Sabam, puji Tuhan, haleluya. Tapi ternyata Pak Sabam madok songono tibana, kau pikir enak jadi Kristen. Hamu kadongan terlepas respon itu bijaksana atau tidak, tapi Pak Sabam dalam hal itu telah menyatakan satu kebenaran yang penting. Kebenaran apa itu? Menjadi Kristen tidak selalu enak. Menjadi Kristen tidak selalu enak. Jangan dibalik menjadi selalu tidak enak. Tidak selalu enak. Mengikut Yesus adong do konsekuensi na ikon ta adupi. Ada harga yang harus kita bayar. Idu asa didok Yesus di Matius 10 ayat 20 pati nasa nagiot mangihut tonau di suadaho madirina di porsa masilang na tuibana di huto mau. Ima didok Yesus. Dalam rangkai manuaing didok Yesus turpukon. Memang kedengaran sangat kasar. Jalahira na maralo tumisini Yesusi. Hape asa pulit do hita mangihut tonibana. Mengikut Yesus secara totalitas. Moloriko do dihita amongta inongta yanakota ibotota mertuata tulangta naburuta opukta dohot aka kerabat na asingi daurumiko do petuhani. Boha ngasiap hita disi sudah siap menomorduakan mereka lalu menempatkan Yesus menjadi nomor satu.
Mengutamakan Yesus di atas keutamaan yang lain, termasuk keluarga. Sahalinari perlu ingotota, dang na swarga akai, dang na gabi persuadaw ta akai, dang na di persuada Yesus keluarga. Dangi maksudna, riko do akai, alai daw rumiko dope tuhatai. Molo sapala tay huto tuhatai, sapala olo hita gabe songon na marbada dohot aka keluargata. Molo sapala tay huto tuhatai, sipata olo do hita gabe songon na marbada dohot aka keluargata. Olo mandidok tu hita, holan na di gerejay maho, manang namanga ko siya ninna. Unak pala mulak ko, buwan mapudumam mo tu si, ninna mo si. Gabiolo masipata sa songon na marbada hita. Ia burju di dok pa situa-situa kon. Ia so burju di dokter lalu duniawi. Jadi masa mapara luar di jabu antara nyama tu anakna, inana tu boruna, si matuana tu paromena, dohot na asing. Ro anak na madok tu bapak na, marminggu maho bapak ninna, pitor sulpat do dia lusi bapak nai. Dak pola ho mangajar yau, mami torninna do. Umudang do sirah walak siakko, ninna muse. So binoto aha dumuan ni sira tu namar minggu. Ay mulu paguda ku mangalak sira, olodo darah tinggio nate, darting. Pokokna gudang ma akan nata adupi di tonga-tonga ni keluarga, molo sapalata ihutut Tuhani. Asa idon waing na di suara hutupu jamitau tuhita, polin mangihutut Yesus, mengikut Yesus secara total. Molo didok totalitas berarti sepenuh hati, segenap jiwa, sian nasaroha. Polin lapatanna dang marlau, dang margait-gait, dang marmeam-meam, dak satengah hati. Taingok ma ede na di buku ede tai ono meratus siap lalui, sai ihutonok ku Yesus. Sai hutonok ku Yesus saliling nai, dain na do. Nang gudang hapor suhon, sai bengek doa manaon. Sai hutonok ku Yesus saliling nai. Tai hutom ma Yesus si, atik pe ikon persuadauta, bahkan ikon nomor 2 honota, aka urusan-urusan keluarga. Molo sahirana merbeda pehita dohot keluargai, bukan berarti keluarga tidak penting. Alai natabae do rumikot tuhatai sianakai saluhutna. Atong margugu mahita patulus soni di bagasan nguluta. Amin. Mauliate matuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasuho may jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbui ho katamia ka parbui na dinggan parbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.